ico muri Somalia nakimbajije mwishira hamwe nabiba ya Afrika niryo risaba ingabo yuko zigenda kugarukana amahoro umutekano aho bikenewe muri Afrika kuva mu 2007 niho ingabo z'igihugu cacu zagenda mu gihugu ca Somalia tugasinyananira amasezerano kandi ingabo z'u Burundi zarakoze birashimwe kuva aho twatanguriye kwibatayo imwe tuja kuri zibiri hafi abasoda baba 2000 hamaze igenda igiti kigenda kiraduga gushika aho dushika hafi 6,000 zarakoze birashimwe gushika naho Mogadishu ingabo z'u Burundi zakoze birashimwa mbere n'abasomali barabizi aho zagaruye n'ikirindiro no kuvuga icicaro c'ubushikiranganje bwo kwivuna abansi c'igihugu ca Somalia cari ciganjiwe n'abashabab bayita Gashandiga mu Gisomali Gashandiga kandi vyari vyoroshe nibindi bice bikomeye ahantu bita pasta factory milk factory military academy habanje gufatwa universite icicaro ca kaminuza hafatwa n'ahandi barabara bita Terebunka Industrial Road ahose hari hagoye na stadium je ndabivuga kubera iyo nari ndanahazi rero tumaze kuhafata baragura igisagara baratanga ibice intara uburere Burundi buca mu Mogadisho mu karere ka mbere babushira mu karere ka gatanu bita Jowar ubu rero izindi ngabo z'ibihugu vya Afrika Uganda Kenya Ethiopia na Djibouti baziha ubundi burere aho si bagiye barakora kuri ayo masezerano y'ishirahamwe rya Afrika mu 2021 niho babona yuko umutekano usa n'ugarutse kubera hamwe ahizo ngabo zagiye zirafata no kwigisha rero igisirikare ca Somalia vyarimo kuko sukurasa no kugwana gusa kwari kugarukana amahoro n'umutekano mugabo kwigisha n'abasomali kugira ngo bacungere umutekano w'igihugu cabo ivyo rero vyarakozwe ku rugero bigeze ko birashimwa baca bagira bati reka dutangure gutegura ico bita transition tuve ku mfashanyo y'ishirahamwe rya Afrika byonyene dutangure kumenyereza abasomali bajemwo koko baca bayita ATMIS ni ntuze ya transition kugira bashiremo abasomali barafashanya barakora ibikora inka biragenda neza akarere baragakora neza mugabo muri uwo mwanya harimo kugabanura ibitigiri vy'ingabo zarungitswe n'ibihugu vya Afrika bukebuke kugira ngo ibirindiro bimwe baze barabisigira abasomalia bonyene mugabo bafashanya mu ma operation mwamwe aho hari mu 2021 gushika 2023 baca bariyumvira bati none reka ahubwo turabona yuko biriko bigenda neza duhindure kandi twite awusom abasomali binjiremwo gose bafata ibintu mu minwe ingabo za Afrika zigabanuke gose muri aho inshingaruka twaravuye ku 6,000 baza baragabanura gushika ku 3,000 barenga gatoya mvuze 3 si 3-0 ni hafi hashobora kuba mu canke barenga ko bakeye turababwira tuti aho nta ngorane kuba ariko barafata ibintu mu minwe nibisanzwe akarere ducungereye na karere kanini kajoa abamaze kujayo barahabonye si hagufi Mogadishu na hantu uri kurakora hagize ikigorana abatabazi bo ntibonyaruka
muri rigabanwa rero ribandanya rya EUSOM niho amasezerano iminsi yose yamari hagati y'ishyirahamwe rya Afrika n'igihugu cyatanze ingabo. Mugabo rero igihugu ca Somalia hari ukuntu cavyinjiyemwo amahoro ngira yari karagaruka baratanga bati twifuza yuko ibihugu bizotanga ingabo byo bingana gutya. Baravuga igihugu cy'u Burundi ingabo bifuza yuko zicotanga, baravuga igihugu ca Uganda ingabo zotanga, Kenya ingabo zotanga, Djibouti igihugu ingabo zotanga, Ethiopia ntibayishizemo. Mugasimvugira Ethiopia aho nico nita proposition baraje no ngaho iwacu abasomali baravugana n'urwego kuvuna abansi ngene vyogenda ku gitigiri batanze mu gisirikare cyacu. Barabwiye bati murazi ibikorwa twakoze twabafashije, twebwe tubona yuko igitigiri c'ingabo tworungika kitari munsi y'ibatayo zibiri, hamwe n'abasirikare bajejwe gufasha ivyo mu kirere indege inite zibiri. Ndabivuga gutyo kandi niko bimeze, sango ziriyo abasirikare bakora mu ndege bariyo. Hanyuma Somalia bagomba bavuga ibiri munsi babitahura ntitwavyumvikanako, baca batahana ivyo babwiye bati banganuka ari bakeyi n'akare ducungira turakazi, twebwe ingabo zacu ntizishobora kubandanya igikorwa turi munsi y'ibatayo zibiri, ibatayo imwe gusa ntibikunda. N'ivyo rero byashitse ishirahamwe rya Afrika ryasavye ingabo yuko ibihugu vya Afrika yuko vyotanga ingabo zizokora muri ico gikorwa. Ishikete ryaranditswe riragenda kuko ishirahamwe rya Afrika niryo ritanga ingabo, niryo risaba ingabo kandi niryo rihabwa ingabo, kandi niryo ritanga n'ibitigiri by'igihugu kimwe kimwe cyose. Umva Somalia baratanze ico no kwita proposition yabo, hanyuma natwe turandika neza ibyo twavuze tuti munsi y'ibatayo zibiri na unite zibiri zo muri ndege, abo ni bake dushobora gutanga, abarengaho nta ngorane turabafise. Rero ishirahamwe rya Afrika ntirishobora gushika uno munsi. Nico tumubajije ikibazo, nta ngingo ya ishirahamwe rya Afrika irasohoka, himije kandi inama iraba ivyo nyene izobumenga mu mpera ya kuno kwezi kugira ngo batange ibiharuro ntabanduka y'ibihugu n'igitigiri y'ibihugu bizoja kugarukana amahoro n'umutekano canke ibibandanye bitsimbataza amahoro n'umutekano mu gihugu ca Somalia. Uko rero ko bimeze, uzovuga ibindi birenze ivyo azoba ari karanguha, kiretse ishirahamwe rya Afrika risohoye ico gitigiri canyu. Hariho abavuze ngo ishirahamwe mpuzamakungu ONU ngo ryaratanze, sivyo. Ishirahamwe mpuzamakungu ONU ritanga uburenganzira yuko ico gikorwa kiba, iyo mission iba, kandi ntigitanga ibitigiri n'ibihugu. Bavyumve neza hakwara kugira duhubure bimwe bica hahandi nyene ku mbuga ngurukana bumenyi, usanga hari abariko barakikiriza abandika ngo Burundi barabwirukanye. Somalia ntibavuze yuko banka Burundi, bavuze ati ibitigiri ivyo tutahuje hose, n'ahandi abarundi bavuga ati karibu. Rero n'ubu mutwara izo nkuru muzishikiriza uko niko vyifashe, bagatanga itigiri twasabye, ingabo zica zibandanya akazi. Ari munsi ntibikunda ko ntishobora gushora akarere turakazi, turazi n'umutekano ngene wifashe, nico bagiye gukora ngene cyo koreka neza.